Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 35 pan a lian 10, a neu 1, 5, 6 pan 8 ciang. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna innte uhah vantung gam lungdamna thu tangko in natna satna namkim a damsak hi. Amah in mihonpite a cing om lo tuuhonte bangin belh ding nei loin lungkhamin a om uh a muh ciangin hehpihhuai a sa hi. Tua ciangin amah in a nungzuite kiangah, buh at ding tampi om hi. Ahi zongin a sem mi a tawm hi. Tua ahih manin buh at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuipi 12te samin khaninte a hawlkhiat theih nading uh le natna satna namkim a damsak theih nadingun amaute tungah thuneihna a pia hi. Jesu in 12te hih bangin thu hilhin a sawlkhia hi. Gentile mite lakah pai kei unla, Samaria mite khua-ah zong lut kei un. Ahi zongin Israel innkuan sunga tuu mangthangte lakah pai un. Note in na pai uh ciangin vantung gam hong nai ta hi ci-in tangko un. Cinate damsak unla, misite thokiksak un. Miphakte damsiangsak unla, dawi gilote hawlkhia un. Note in man pia loin na ngah uh mah bangun man sang loin na pia un. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.